Шупашкар хули 550 тата Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул тултарнӑ тӗле тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсене сӳтсе яврӗ, плана улшӑнусем кӗртрӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул тата республикӑн тӗп хули 550 ҫул тултарнӑ ятпа иртекен уявсене федераци календарӗнчи паллӑ кунсен шутне кӗртнӗ. Анчах экономика та финанс лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑл пулманнине шута илсе федераци бюджетӗнчен килекен укҫа-тенке чакарнӑ. Ҫавӑнпа та плана улшӑнусем кӗртме тивет. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль, Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ, Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗ планра юлнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыв шайӗнчи пулӑмсем кӗнӗ. Вӑл шутра Туслӑх кӗперӗ, Крым тата Чӑваш Ен халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ, Раҫҫей чӗри ача-пӑча фестивалӗ, Библиокараван форум. Унсӑр пуҫне культура объекчӗсене юсӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсенчен чылайӑшӗ уяв лапамӗ пулӗ. Ытти федераци программисене кӗнӗ проектсенче улшӑнусем пулмӗҫ. Вӑл шутра онкодиспансерӑн хирурги корпусне ҫӗклесси, Шупашкарти Мускав кӗперӗ, филармоние ҫӗнетесси. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мероприятисем ирттернӗ вӑхӑтра бюджет укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.